¿Qué tal amigos de ATA? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Estamos con este Sorrento. ¿Se acuerdan cómo nos llegó el techo? Ya les voy a indicar un resultado final. Que en esta parte de acá estaba un huecazo. Miren cómo estamos sacando. La parte de allá también había un huecazo. Lo que nos tocó hacer la reconstrucción de esos huecos y retapizar todo. En esta ocasión pusimos simulación cuero para que sea fácil de limpiar y totalmente restaurado. Esperamos nuevamente que los perritos no hagan su travesura. Esos amigos de ATA, que tengan un excelente día.